Бүтүн Россиятааҕы ГТО физкультурнай-спортивнай комплекс сүрүн сыала-соруга дойду нэһилиэнньэтэ, дьоно-сэргэтэ, ыччата бука барыбыт чэгиэн-чэбдик сылдьарбытыгар олоххо чиҥ туруктаах, дойдуга бэриниилээх буолуу, дойдуну көмүскээһиҥҥэ эт-хаан, өй-санаа өттүнэн бэлэмнээх буолуу хаачыстыбаларын иҥэриигэ туһуламмыт дьаһаллары ыытыылар буолаллар. Этинньи 25 күнүгэр бырабыыталыстыба иккис нүөмэрдээх дьиэтигэр Бүтүн Россиятааҕы ГТО бастыҥ уопуттарын тарҕатарга киэҥ ыҥырыылаах научнай-практическай конференция буолан ааста. Москва, Санкт-Петербург, Бурятия, Хабаровскай, Амур, Смоленскай, Монголия уонна Сахабыт сирин физическэй культура уонна спорка салайааччылара учуонайдара, исписэлиистэрэ, аспираннар, преподавателлэр, тренердэр, физкультура учууталлара, спортсменнар, студеннар барыта 180 киһи кытынна. ГТО хамсааһына бүтүн Россия үрдүнэн эмиэ хайда, хайда турар. Ол курдук элбэх фестиваллар буолар буоллулар. Этэргэ дылыттан спорт терминэ тахытан чемпионат России диэххэ дии курдук улахан ГТО фестиваллары буолан эрэллэр. Ол, ол барыта кыра оҕолортон хаҕалаан дьиэ кэргэн фестивалларга тиийэ хайаат буолар буолла. Онно билигин бу республика үрдүнэн оттон туох былаан оҥостоммут олох билигин бэлэмнэнии били талан ылааһын үлэлэр уонна Конференция алта үрүҥ хайысхаларынан үлэлээтэ. Болҕомтону ылар, сэҥээриллэр, дириҥ ис хоһоонноох дакылааттар, тыл этиилэр оҥоһулуннулар, научнай-практическай конференция түмүгүнэн резолюция ылылынна. Этинньи 26 күнүгэр Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыаһыгар ГТО физкультурнай-спортивнай комплекс нормативтарыгар ГТО оонньуулары девизтээх чемпионнар фестиваллара саҥа форматынан үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Фестивалга 17 улуустартан 5 спорт кулууптарыттан алталыы кыттааччылаах 22 хамаандалар алта түһүмэхтээх эстапета күрэхтэстилэр, сытыы тыҥааһыннаах куоталаһыылар буоллулар. Здесь больше, наверное, учитывается силовая выносливость, я бы так сказала. Кто выносливее, тот и победит. У мужчин особенно силовые виды. У них количество повторений очень много, им тяжело. Поэтому силовая выносливость очень нужна. Музыкальнай форматынан бэрт көхтөөхтүк уонна сэргэхтик буолан ааспыт фестивалга Тимир Кроссфит спорт кулууба, Бүлүү улууһун уонна Дьокуускайтан Форсаж спорт кулууптарын хамаандалара инники күөҥҥэ тахсаннар өйдөбүнньүк мэтээллэринэн, дипломнарынан, туһааннааҕынан 175 5 холкуобайдаах хаччынан сертификаттарынан наҕараадаланнылар. Отжимание быдан үчүгэй диибин. Отто барды подтягивание үчүгэй буолан санаабытым ити рывок наһаа өлбөх баай эбит. Ол иһин рывок кэнниттэн киһи илиитэ быстан хаалар. Онтон өссө пресска кэтэххиттэн илиин араары охтааххын, тута сылдьыахтааххын. Онно эмиэ забивайся гынар, ол иһин подтягиванияҕа уже ол туох барыта мунньустан кэлэн эмискэ биллэрэн биһэр эбит. Ол иһин маны барытын эрдэттэн дьарыктаныахха наада, отто бэйэм дьарыктаабытым эмиэ. Ото иһин үчүгэй диэханын, үчүгэйдик хайаатым диэханын, былаамын толордум диэханын. Бастакы уонна иккис миэстэлэри ылбыт хамаандалар ахсынньы ый ортотугар Саратовка буолар Бүтүн Россиятааҕы фестивалга кыттыахтара, Саха сирин спортивнай чиэһин көмүскүөхтэрэ, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.